Hai sobat, ketemu lagi di video on the spot terbaru. Baru-baru ini ditemukan makhluk langka yang tak biasa berada di rumpukan dekat pemukiman penduduk. Diduga makhluk itu adalah hewan yang beraktivitas di malam hari. Beberapa warga beramai-ramai menangkap hewan tersebut. Namun, sebelum membahas lebih lanjut, ada baiknya sobat subscribe dan like channel ini ya. Mungkin sebagian dari kalian sering melihat hewan yang tak biasa ini, atau pernah menjumpainya? Di beberapa daerah, hewan unik satu ini jarang ditemukan. Namun, di wilayah tertentu, hewan ini sering dijumpai, seperti di daratan Sunda dan di Sumatera misalnya. Awalnya, warga sekitar mengira hewan aneh ini bisa membahayakan warga sekitar, karena bentuknya yang tidak biasa dan bisa dibilang seperti hewan jadi-jadian. Saat didekati, hewan tersebut meringik-ringik seperti suara tangisan orang. Suara tangisannya itu membuat warga sekitar terkejut dan heboh. Apa ya? Kita tanyakan aja, jual aja. Sedikit Pak, sedikitnya tuh. Tapi sedikit. Akhirnya, salah seorang warga berinisiatif untuk mengambil jaring dan melempar ke arah tubuh hewan itu. Warga lainnya juga ikut serta membantu dengan menggunakan sebatang kayu untuk menjinakkan hewan tersebut. Setelah hewan itu bisa dijinakkan, warga lalu membawa ke jalan. Namun, hewan tersebut bukan tanpa perlawanan. Dia berteriak keras dan bergerak sembari berontak ingin melarikan diri. Oh, gigi nggak ada. Balik pos, Pak. Nggak. Hewan tersebut mengeluarkan gerengan suara yang keras, sehingga membuat warga yang menyaksikan penangkapan hewan itu ketakutan. Ketika diamati dengan teliti, ternyata wujud asli hewan bersayap itu memiliki bulu tebal dengan warna yang mengerikan. Berbeda dengan hewan-hewan pada umumnya. Beberapa kali hewan itu berusaha melarikan diri dari jaring yang menempel di tubuhnya. Namun aksinya gagal. Setelah dilihat lebih detail, ternyata hewan aneh dan unik itu bernama Tando. Tando merupakan binatang khas yang jago melayang. Spesies hewan ini banyak ditemukan di hutan tropis, namun juga sering dijumpai di pohon-pohon dekat rumah warga. Sebutan lain dari Tando yakni Colugo, dan dalam bahasa Jawa, hewan ini disebut walang kekes. Sobat, apakah Tando, Colugo, atau walang kekes ada di sekitar rumah kalian?